Kanjo ya NJURI netumirĩtie gũtĩra kwa mũcemanio juria juratumirĩtwe jwa tarĩki 13 cha mweri juju bakiuga kaunti ya Meru ĩrĩ na kĩeba nĩ ũndũ wa kũragwa kwa Daniel Sniper. Nawe mũbunge wa Central NTARIKI NGUCHINE norĩtie ngavana KAWIRA gũkamata mũtharaba jwawe na atige kwandĩra ngavana wao mbere KIRAITU Murungi na CS Mithika LINTURI akiuga nĩbo bakorwa nawe gĩsiasa. Krema augĩte kinya mũtumumu nĩ akuona bonthe baria bekiri mpene ni antu baria baritanairia gwakuĩ mũno kĩngũgĩ na ngavana KAWIRA na kwoũ nĩ atiga gwĩkĩra atongeria bangi ntakene batiku. Mũthuri Muriuki nĩ agũtwambĩrĩria cio. Kiatho kiria kirerigĩrĩrio kiro Jumamosi nji gĩthani akũrũba NJURI kuma kaunti ya MERU kaunti ya Tharaka Nithi baringani na atongeria na ibaugĩte kiatho gĩkĩ gĩtĩrĩte gĩtũmi na kaunti ya MERU na kithikĩro kumenya mantu jaja gwĩta mbere ndĩngĩembe na Muthiani kana Sniper. Muthenya ona arua mbĩjĩte gũtĩria kiatho turarĩ nakĩo tarĩki 13. Kiatho kĩu kĩrarĩ gĩa kũgwatania MERU atongeria bonthe na MERU bonthe bakuma NJURI mwankathuchi ni KENDA twithura tukiaragia na twithugana na iria jambana bamukomwe kana bamukuruma. Kiatho kiu tugitiria na kwena sababu gutiria mumeru akirira kana na kwithikira utima ntomba kuthithio tibo kongwana byumba kuthithwa tonto bau no ntomeru yetu kuma NJURI mwankathuchi ina nguo mutwe kimeru katwetere igitare uri athira tugatua kiatho kingi kira tugacemania twina thiri ni KENDA NJURI igatongeria MERU kubanga mantu ja mumeru ndene ya MERU kuma NJURI mwankathuchi atukuga kuromba urekadi kire antu bonde tutugeto tukwenda ocemania na anene betu bonde bakuma the greater MERU kuma NJURI mwankathuchi, yani but the two counties Tharaka Nithi county na MERU county, lakini undoma mantu jaja kuendelea MERU tutumbo chemania mantu ja watu wa postpone mwanka tariki ile ingi mantu ja twene jaja bakuga MERU wanda kumwisha happy new year na mbuge tutige kwaria muno itwetere thirikari ritengugewe ke mantu jaja kwendekera ke mwana wetu uju wethero akwite tawe Sniper na tuire family yao pole sana tuire akũrũba NCHEKE kigo makaju nandi pale na atongeria bonthe bakiaria bakaria miaria ngwatanĩro ĩndĩ tempathu toke tangasire ya MERU barombe kwithirwa baina mwaka mwega twa kwendana twa kugwatanĩra ukiaria mugambo jo ukaria mugambo jo tumathiri ukithithio ntubura ukathithio ntubura mugatuma mutano yakwe mwaro nyakwe muturioku aigwa ari antu aega na abwirite kwithirwa ariho tondu bau wethura twamba kuthia mantu yau na twire kana ira tukethura tukwana ba Murungu na tukethura tukutharima generation ire ule turingi umba kwira kinya mantu twaririe mantu jau twenda kukarathuru twarie na tono tumba kugwatania atongeria baba bonde bomba gwita gweba gintu kimwe onto tuwa kiara kimwe gitiumba kura nda na tukarora MERU etwire twina witikio na tugitikania na tukendanaga na tukiare ya kanyua kamwe pura tukwenda buthithio tukathithio onto twage andwa MERU tutita rwangugi na MERU tutita bwega indi amno bubungu Central NTARIKI NGUCHINE augite ati no chogire mabisa bokaria nkatho bono nonto burako no chunkuni bwitite na mbere kiri mantu je GIKUU ke Sniper ki mutano ora ari mburogo ora giro gwito Sniper thirikari investigation ire this time round and the kind of a direction is taking ora itite sincerely we should thank the government nonto thirikari ni kuonania iteno kiu no mugongo iteno munini no munene bachunguswa kinyani touchables bara tuije pateri ngithua kulingana na uwezo wao na idero biao na ora baturaga na ora bapretendaga to be angels but now the government has gone ahead to investigate all aspects muntu onde nara kura Sniper na kurukirire up to and including yomba nyengabana kale antuba crime beya ku investigate wako especially the homicide kinyoke ya gwatia there are some winds which hints that
something had taken their effect there. Akiwa ritora Kiriaitu murungi kana mithikari nturi ritibwiri guthaitonyithania mantu jaja nekino ntubetetere kwa Kiraito kana beta kwa munya beta kwa Kawira. It means that something is leading them to show that something has been taking place there. Nande guteo Kiraito akuma iturui kana mithika nyuma tagantu baraba gwati na thimu ira ciagirire mutano ora nontu ichirindite to what we can see today. Ichi antu banga bana Kawira kumombere uro gwati ura wetene mwanka barabe kotini narua baraba kususpect ibo manda suspect ichia guto bara witaira Kiraito ngugi guto bara witaira mithika ngugi bara nantu bande ene era ni hina cabinet kana kitchen cabinet yanga bana wetu manda mukawira na muthene kirema ngucini etho akiuju kimantu jigengatho na MERU kaira mwangaza una ndi kulingana na oni mwangana ndi test iranga bana wetu akurukirite na ntuba na uba kususpect na manda na the new that akurukirite for the last 1 year ni kuna she does not fit to be the governor of MERU County because she is unable, she is not made of that metal which can resist the kind of situations and challenges which are facing her. With more obligation, you can forget from her. I know her. We have been together in the parliament for the last 5 years. Na imo menyete enough. Jau ije totole amiru yoto kuduganya, she can step aside, forget. Iteo na atenda. No koti kamudingata na tuchoke tumuchoke na ale alikaidi. Bauna nde ino more obligation yekejira. Muthuri Muriuki, Woru TV, Mutino Jokangangi.